So, hi guys, aku mau ngeliatin squishy collection aku, cuman beberapa, nggak semuanya, karena ini gratisnya cuma 5 menitan. Jadi daripada daripada kalian nunggu lama, just keep on watching. Let's get started. Di sini aku mau ngeliatin squishy ini cuma satu kan, jadi so kawaii. So ya, cuman ada satu squishy-nya dan enggak deh, enggak beberapa. Dan ini enggak begitu selam. So, oke. Dan ada satu lagi ada ini. So, Harus putar-putar. so suka gitar bagian so jadi ini kita squishy. Jadi itu untuk alis squishy itu lontong. Ini so jangan lupa klik like, dan ini itu bukan maksud untuk nehaya atau kalian itu komen yang gak jelas lah. Menurut aku gak penting, jadi kalian boleh komen di bawah tentang baik-baik. Alhamdulillah.